Dans une vaste savane dorée, où le soleil caresse la terre à perte de vue, vivait Caro, le roi des animaux. Il n'était pas un roi comme les autres, car Caro était un lion puissant, à la crinière aussi flamboyante que le soleil couchant. Autrefois, Caro dormait comme un loir. Ses nuits étaient longues, profondes, paisibles comme un rocher chauffé par le soleil. Il se réveillait plein d'énergie, prêt à régner sur son royaume avec sagesse et force. Mais ces derniers temps, quelque chose avait changé. Le sommeil, ce vieil ami fidèle, le fuyait comme une gazelle effarouchée. Et tout le monde sait qu'un roi sans sommeil est un roi affaibli. Ses paupières étaient lourdes comme des pierres. Sa tête bourdonnait comme une ruche en pleine effervescence, et sa crinière, autrefois si fière et si brillante, semblait terne et fatiguée. Son rugissement, d'habitude si puissant, n'était plus qu'un faible grognement. Chaque fois que Caro tentait de fermer les yeux, la savane entière semblait se liguer contre lui pour le maintenir éveillé. Il s'installait confortablement sous son acacia préféré, le menton posé sur ses pattes, prêt à sombrer dans les rêves. Mais à peine s'était-il assoupi qu'un troupeau de buffles passait au grand galop. Juste à côté, le sol vibrait sous leurs sabots puissants. Un nuage de poussière montait, lui chatouillant les narines. Caro rouvrait un œil, puis l'autre, et laissait échapper un long soupir. Le sommeil, si proche, s'était déjà envolé. Alors, il changeait d'endroit. Il se disait qu'un arbre plus épais, à l'ombre plus fraîche, lui apporterait enfin le calme temps désiré. Il trouva le lieu parfait, un baobab centenaire dont les feuilles formaient un véritable toit. Il s'allongea, ferma les yeux, et attendit. Mais voilà qu'au-dessus de lui, une famille de girafes grignotait les feuilles avec un enthousiasme débordant. Des brindilles et des morceaux de feuilles tombaient en pluie fine sur son museau, lui chatouillant le nez. « Caro, ternua bruyaman, ce n'est pas possible !» grogna le roi, exaspéré. Le repos semblait être une mission impossible. Il décida de s'éloigner encore un peu. Il aperçut une clairière où quelques singes semblaient tranquillement installés. Il pensa eux au moins sont silencieux, quelle erreur! À peine s'était-il approché que les singes se lancèrent dans une discussion animée, à une voix beaucoup trop forte. Ils criaient, ils riaient aux éclats, ils se répondaient d'un arbre à l'autre comme s'ils étaient seuls au monde. Les oiseaux colorés, inspirés par ce vacarme, reprirent leur son en écho, créant une véritable symphonie de bruit assourdissant. Et pour couronner le tout, même les hyènes, qui normalement attendaient la nuit, se mirent à glousser sans aucune retenue. La savane entière semblait s'être donné le mot pour faire la fête en plein jour. Caro se leva, la tête lourde comme une enclume. Peut-être que près de l'eau, je trouverai le silence, pensa-t-il, plein d'espoir. Il marcha lentement jusqu'au bord de la grande rivière qui serpentait à travers la plaine. Mais là encore, ce n'était pas mieux. Un groupe de jeunes éléphants s'aspergeait joyeusement, projetant d'énormes gerbes d'eau tout autour d'eux. Caro reçut une douche glacée en pleine figure. Leur barrissement grave résonnait comme un tonnerre lointain, faisant vibrer l'air. Le roi lion, trempé et découragé, s'éloigna en secouant la tête. Même la nuit, qui autrefois lui apportait le repos, était devenue son ennemi. Dès que le soleil disparaissait, les animaux nocturnes prenaient le relais du bruit. Les hippopotames sortaient de l'eau en bâillant bruyamment. Certains crozes ronflaient plus fort qu'un troupeau de gnous, et des chouettes, perchées sur les branches, semblaient chanter à tous-titres des chansons sans fin. La nuit était aussi bruyante que le jour. Épuisé, à bout de nerfs, Caro tenta tout ce qui lui passait par la tête. Il essaya de compter les antilopes qui passaient au loin, mais il perdait le compte après la 10e. Il tenta de dormir debout, comme les chevaux, mais ses pattes tremblaient de fatigue et il faillit tomber. Il pensa même que l'eau de la rivière pourrait être plus calme. Il plongea une patte,
puis l'autre, mais il se rendit vite compte qu'un lion n'était absolument pas fait pour dormir sous la surface. Il frissonna et sortit rapidement. Il se mit à observer les autres animaux, cherchant désespérément leur secret pour bien dormir. Il regarda les autruches, qui enfouissaient leur tête dans le sable, mais cela ne lui sembla pas très confortable. Il observa les chauves qui dormaient la tête en bas, mais l'idée de voir le monde à l'envers lui donna le vertige. Il espionna les suricates, blottis les uns contre les autres, mais il était bien trop grand pour se joindre à eux. Rien n'y fit, le sommeil restait hors de sa portée. Finalement, à bout de force, le roi lion s'effondra à l'ombre d'un grand arbre isolé, trop fatigué pour réfléchir davantage. Il ne cherchait plus le silence, il voulait juste ne plus bouger. Ses yeux se fermèrent d'épuisement, et il sombra dans un état étrange, entre le sommeil et l'éveil. C'est alors qu'un bruit sourd et régulier se fit entendre. Des pas lourds, très lourds, se rapprochaient et boumaient de plus en plus proches. Dans son dêmé, Caro vit une ombre gigantesque, un énorme animal qui fonçait droit sur l'arbre sous lequel il était couché. Le sol se mit à trembler. Le tronc de l'arbre se mit à pencher dangereusement vers lui, c'est la fin. Pensa-t-il, le cœur glacé par la terreur. L'animal allait l'écraser. Il rassembla le peu de force qui lui restait, poussa un cri de pure frayeur, et soudain, il ouvrit grand les yeux. Tout était calme. Le soleil brillait doucement à travers les feuilles de l'arbre. Une légère brise faisait danser l'herbe haute. La savane était parfaitement paisible. Il n'y avait aucun animal menaçant, aucun arbre qui penchait. Calo se redressa le cœur battant à tout rompre. Il regarda autour de lui, puis laissa échapper un long souffle de soulagement. Ouf, ce n'était qu'un rêve, un mauvais rêve. Rassuré, il sentit toute la tension quitter son corps. Il s'étira lentement, un long et agréable étirement qui fit craquer tous ses muscles. Il se recoucha confortablement, posant sa tête sur ses pattes, et ferma les yeux avec un léger sourire aux lèvres. Cette fois, le sommeil ne se fit pas attendre. Il était là, doux et accueillant. Car parfois, même les plus grands rois ont besoin d'un bon gros cauchemar pour se rappeler à quel point le repos est précieux. Et cette nuit-là, Car dormit profondément, rêvant de prairies calmes et de ciel étoilé.